Chemical fertilizers sizinabagi mahutta Vermi Compost kum organic oiba harsung sizinabana inga sagi khal kaitharakpana piba saithing singdigi ngak thokpa ngamnaba pambay moiri hiram sida pawdam ama Pulayingang kha leima haina mingthonba Krukul Sebok Lekaigi Mioi Tarana Saba Self-Help Group Amana 2017 degi hauna chahi manga chupna chemical fertilizer gi mahut Vermi Compost siznaduna lawu singu manama sing thabagi thabak chathaduna lakli Pulayingang kha leima hariba group asigi luchingbi Haikham Chanbi gi liching makhada Self-Help Group asina ekar ahum pak chawbal lamda Vermi Compost khaktamak siznaduna hakchang da sokningai daba manama singkaya leptuna puthokuna senthok lambi oiri Organic lawu singu gi pathap asina greenhouse gas emission gi chang hantanduna aying asada chawna ahongba lakliba asidagi kanba ngamli masida natana pathap asi chathabana ichaw ikang amadi lebak ningkhaibana chingba climate change na purakpa chaithing singdagi thuna yangna lebak lehaw lehanba ngamli nom tasalakum matam dasu sing loi chendhara aga mangre tan top layer singse sigum masing se akoina karam pona khwai mathak thangba saruktana forest ki area thangmadini mathangna na khigi sam maroi ba trees sing fruit sing smaina mai keno leiri mathang admain tor ising pharaga gi karam kanu thara pambi tharaga di akoina har jen hapkatli smaina tongan makhal gi myam de akoina mix tor sum thara kanda thari potu zu pharani plus lebat how zu kalani aduga climate su pharani bako aduna tan akoi di hojik to isiti akoina pambi bu jaga lo yan thakaga thajala ani ko adu mathak ta kari leige jingnong tam tamda doro chandhare ko doro chandhare kangrani mathaki top layer sing loi mangrani ko top layer mangrani na lebat how tha pot tha sum yaro adu di akhoi mathang atopam pham mam thira ane ko sumani shifting ma mala ane ba sigum mayam jingje akoina organically akoina thari ba mahi marong ji yom sumna atagi pathapunda haldanna tawraba har sing logi sasan loitana main tawra kanda akoina tam na mohsila ka duine ba Sige makazi mo adum sige tawrong ngani bako chi adum compost le si akoina kare da kari haba labuk ta kai da sairu basa so yangai lai gane basa chemical tawring ai dadi ising changbai changji amni hele bako ising ji khoina kapam ngani nataga thajilong ngani adu ngaki matung da khu kanggi lebak le hauji krang yauraga le ko adu ga khoina santi cheung gi oiba har si sinar ko matam dadi akhoi gi ising je cho yauraga lebak sing ji leiba aduna da chena sasan gi mati mayung sina to lebak le hauji phai adu ga cho yauraga ising gi changji am sangde Lawu singu gi pathap asina mioiba amadi thawai panba jiba singi marakta aphaba mari thamba ngami haina ICAR KVK Imphal West ki plant breeding and genetics ki subject matter specialist Salam Gunamani Singana Fongdorakli mahakna vermi compost sembagi kanglon singi matang da takladuna vermi composting hariba process asi mana masingi arem akhak singbu tinthok singi matengna patha pumthanduna high nutrition oiba manure sing semgatpa aduni haiki kom ani id bin ani lorane bako amana pre digesting chamber haini amana composting chamber haini pre digesting chamber sei any waste material me amjin hana collector ga du thammani ko thammakan sei da adoida horka do borga hana kang hanna ko hanna thammani ko aduga akhona santhi go maslari semaga mahi do hairaga thuna pathanba admain torga patle har kan mitre ni pani lekan patle har kan akhona one time da composting pit cha amukta da phulangane ba main phulangane put ani wang mai sai akhona layer mari go masemani aduga
हानबगी फता हौदी सिंदो वेस्ट मेटेरियल सिंदो फदना साइथो अनि सायरा मतुंगदा खर कांगा लेबा का खर ओली ओली तौर सिंदुना कवर तौरनी को सुमाइना सेरल मथंग मथंग तौर कांदा लास्ट लेयर से टॉप लेयर से खिजाइदा अखोइना तिनथ्रोक मखल अनि लाइन हाइबा इसनिया फोतिदा हाइबा मने ड्रिलेस यूजिनी हाइबा मने हारिम मखल अनि जे थादुक मिना जाय का पुना इसनिया फोतिदा हाइजना अखोइना माना हेना कंपोस्टिंग गी दमक्तदी यामना काना बाय तारे सुमाइ तौरगा अखोइना लोर मतुंग एवरी लेयर खुदिंग अखोइनी इसिंग साइनी इसिंग साइबा मतमदा इसिंग जे सेंधनब नतब जस्ट सो न मथक सिदे बरा आइ जुट की बरा गुमजे फत्तब हम लोग सुपलो लुपगन खंजला थंबा मथक कुपसला थंबा Ngangkha leima gi luchingbi haikam chanbina makhoina koriba lofamsing asida changadaba vermi composting semjaduna lakli chemical free oiba mahi marong amadi mana masing puthoktuna tingjang kaijang daba khunai ama oinabagi pandamda makhata na lau pathap asigi matengna henna pakthok chakthokningbagi mami tahori jiba macha macha khoina ubangam daba mai ama chemical gi poche sinner kandidi loina hat khiba kwa aduga khoigi composition gi oiba sigi mathi meon sine sinner kandidi madu hatabani na khetna baje akhoina khara baudi ubu phange Vermi composting na bagi lau pathap asina climate change na maram oiduna honglakli ba aing asa amadi nong chang narekta ba lebak lehau mangtharakpa asina chingba mayuk na bangam gani haibagi thajaba leiri Impact News kidamak ai Joyce Wisham Imphal